Voy a mostrar los pájaros. Acá tengo los potros corbatas. Acá tengo Juan Chiviro. Acá tengo Cardenal. Otro Juan Chiviro. Acá tengo otro Juan Chiviro. Acá tengo dos jilgueros. Un cardenal y una vez. Miren lo que es este color. Manso. Ni se mueve. Da una latita de comida. Mira, este es Juan Chiviro. Y acá tengo un cardenal, un paraguayo, un dominó criollo, un picahueso y un paraguayo. Espero que les haya gustado este video. Para ver más, suscríbanse y cuenten.